Hola niños, hoy desde mi casa quiero saludarlos, decirles que los extraño, que los quiero mucho y que desde mi castillo mágico y mi granja vamos a estar todos en clase. Voy a llamarlos a uno por uno para que todos estemos juntos. Valentina, María Lucía, Luciana Cero, Luciana Rubio, Luciana Carvajal, Juan Nicolás, Julián Felipe, Martín, María Paz y Azur. Bueno niños, primero les voy a mostrar que mi granja es de techo blanco con una chimenea rojo con amarillo, sus puertas y ventanas son cafés. Tenemos a nuestro granjero Willy, su sombrero amarillo, su buzo rojo, su overol azul y sus zapatos cafés. La esposa de Willy se llama Ana. Ana tiene sombrero amarillo, blusa naranja, vestido verde y zapatos cafés. Nuestro camión es color verde y llantas grises. Vamos a empezar con nuestros animales. Este animal es la oveja. ¿Cómo hace la oveja? Me, me. Este animal es el cerdito. ¿Cómo hacen los cerditos? Este es la vaca, la que nos da la leche, el queso. Mu, mu. Muy bien. Este es nuestro caballo. ¿Cómo hace el caballo? Perfecto. Y esta es nuestra gallina, la que nos da los huevitos. Bueno niños, entonces este es un video súper cortico. A los papitos les estaré enviando el link del blog donde podemos tener mucho más información de estos animales y unas canciones muy divertidas. Los quiero mucho y nos vemos pronto.